Aphrangsi pherangke atum aphan lapen kelang arat kedo-an aphan ilitum APHLC asong ahin pen kardom pajir-iklo. Si pini pherangke amei kepha jasemet pet labangke kedamtang Diphu ahithi angbong along Sukori Sing hi akehai aphan inut amia amahang along nokak anchor dap. Laso alam ke aphi Diphu ahithi along lang-ok ahithi abang kangkir ajir dingpiklo, laso aputhaksi pini pherangke amei along nelitum ahin pen rat aphan kapachiniji ethe theni alamthe dokok. Lasi pini klardak pen lapen athepi along damphit pen kaningje kangtung alamthe ke lahelo. Diphu ahithi along lang-ok kejor kelan abangke itum asong ahin pen kamatha abangke prapjin pen abangke cheng nangpo. Athema komatne inut amia dak Karbi Anglong nangkatangnak pen kapahi-i ajoine pen abangke ilitum abeha bepar abangke ingtonrui lapen kecho kejun ingtonrui abangke lake kachekengdunde asonsi nelitum ahin pen theklonglo abangke. Lasi hala komatne inut katangnak ajoine pen ilitum kesung kepho laso kachechakdun nangvaret abangke lake ington nangpo pusi nelitum ahin pen matha. Lasi prapjin pen Diphu ahithi along lang-ok kejor kelan abangke cheng nangpo. Lapen anpar sitame lang-ok kejor kelan chenglo pulotangte ladak abangke jasemet pet Karbi lapen Inglong arat atum aphansi kejor kelan ajakong abangke pichot nangpo. Itum ahin pen ke klardak pen pachinilo. Lang-ok ahithi pu anchot ta kalilang, dak vo-ok, local lapen broiler, bi a-ok lapen longhong a-ok abangke lake ilitum si jorbom tema. Sita lo longhong a-ok ta lo, lapen kopi a-ok ma dak Diphu ahithi along kejor an abangke ilitum a-Karbi lapen Inglong arat atum ansi jorlong chot nangpo pusi nelitum ahin pen abatai batai klardak pen rat aphan ta pachinilo lapen Karbi Anglong Autonomous Council lapen aro arim atum do-an aphan sitame nelitum ahin pen abangke pini laso achatai pen abangke kachiningri si nelitum ahin pen kepajirlo. Lapen nelitum pini rat achatai along ningje nangne alam lapen kaningje kertang tahai mene sitra ta ningjedetpo. Jongsi hithi ajo aja kona mana atum ok kejor jongsi theklongbomlang pulotangte nelitum ahin pen ningje ingtungte sita kertang pu sita nelitum ahin pen akulat along katharle asai angdeng an sitame klem nangkok tahai. Athema pini abangke la-an klem nangkokji pu athe abangke lalo pini ilitum Karbi Anglong abangke kesung angdeng anlo, kesung pu abang kalilang kevir angdeng anlo, klemklebom thurthebomte, chepharangrebomte, kevirpo ilisi. Lapu ke kertang-ipo, lapu ke chokche-ipo pu kamatha an abangke ilitum abangke kevirthupo. Lasi ahokpet aron pen langdam pulotangte ahokpet alam ke kona mana atum ke dak ningkan 953 aphi kevang atum an ke beha bepar ke ahokpet ke klem klem longle. Lake la ok hithi pu alam kalilo. Hithi kulat kejor kelan pu an abangke longlelo. Lasi pini song ahin pen rat aphan kapachini lahelo. Pini ke lake APHLC asong kamatha chot pu alam kali. Ilitum kadokave rat det pen kamatha nangji alam apot ilitum kadokave ta lake chetohur nangji. Lasi mo laso akachesong ahut lake APHLC pen kachesong pu alam le ilitum kamatha chot nangji kali, ilitum rat det pen akachesong alam pusi matha nangji apot. Lasi mo komatne kona mana atum dak angthin chepathe pen hithi kulat lang, ok kejor hithi kulat lang dodunbomlang pulotangte ilitum thurpak si labangke chesong nangji. Lasi thihek pen ipuji lahelo. Lang ok ahithi non amat ingkir chek si dobomlang apot la prapjin pen abangke ingpu nangpo, komatne inut akeche katangnak kapahi-i ajoine abangke ilitum abeha bepar ingtondunrui lapen kecho kejun ingtondunrui pu abangke lake chekengkelo pusi nelitum ahin pen ke mathalo. Lapen hadak kejordunbom license kedotang akona mana atum an aphan abangke license abangke Karbi Anglong Autonomous Council pen thanpet khangjanglo pu abang nelitum ahin pen prapjin pen theklong ingtunglo puta Karbi Anglong Autonomous Council aphan ta pachinilo. Si pu alangli ahin pen tame kethini kaningje do, lasi alangliphan si ako thot apor pidunlo. Neli ahin pen sitame thihek pensi neli ta ningje ponpo. Ilitum Karbi aso atum ta, itum Karbi akhei atum ta, Inglong akhei atum ta, ok kejor ketheklo. Lang ok kejor punon, vo ok kejor punon, bi ok kejor punon theklo. Lasi ilitum methang akhei aphan, methang adim lo apotsi, methang si kam abang ke chiklem long nangpo. Pini itum theklong, itum Karbi akhei atum kam kechongdat athai kave pen apot angtan kedam nang ilitum theklonglo. Angtan kedam, atum kejoi ke lapu kali. Atumi het jong ta inut tokbi sangho Tamil Nadu along kechongdat dam pen apot, kopi koson pen alangli apran damjuilo, dead body non het hem nangchele-etlo. Lapuson itum theklongpik hangjanglo. Lasi methang a-Karbi atum aphan ladak kerengji avarsai abang ke Karbi Anglong Autonomous Council pen thik ponvek nangpo. Lapen non la ok kejor, lang ok kejor punon, bi ok kejor punon, vo ok kejor punon, laso avarsai abang ke thoponlo pulo tangte, ilitum penang an angtan kedam pen, kesung pen, kepho joklotji aphan ta, ladak isi avarsai thedung itum akhei atum longpo pusi itum akhei kroidodam. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council aphan itum batai batai itum nangchinurilo. La konamana sudo an aphan abang ke trading license abang ke ingthanvek nangpo, nelitum ahin nangchinuri thuli thotlo, neli ahin pen sitame, lapen ladak abang ke non prapjin pen hithi kulat abang ke ingpusi la Karbi akhei mate Inglong akhei do-an aphansi la ok kejor ahin an abang ke alangtum aphan avarsai piponchot nangpo. Jongsi mo komatne akona atum aphan, akona aso aphan nangko, latum ke trading license do ke, latum ke tax ta clear ke pu amen pen latum aphan kepajor thu pulo tangte, non abang ke rat atum ke aning kipung angdeng si non do. Lasi halabangso aning kipung ahut ke kopi tong cheplang kone, situation nang kopi tong nangcheplang kone. Amo hejong nelitum spokesperson pen mata ningjelo, jongsi akenang dokok pulo tangte alanglitum akulat tame nelitum ke tharle nangkok tahai. Lapuson angdeng lerok tahai pu. Lasi lapuson angdeng nanglerok aphi abang ke lake ilitum aphan akasiksak dokokji. Lasi nelitum ke, nelitum ahin pen la kamatha thip alam ke lahelo, ladak abang ke Inglong akhei aphansi ok abang ke pejor longchot nangpo. Nopak pen keklem asontin akam an abang ke itum Inglong akhei aphansi hodai vet nangpo. Pi apotsi labangso alam kaningjelo, itum phere melo lake. Alanglitum aphan non la kona aso atum aphan jongsi labangso nopak ke-ot akam paklembom pulo tangte, kevangthujilang arni ke itum a-Karbi atum apran damvekji. Lasi itum kaphere dam do. Athe abatai abatai lo dak itum aphan. Abatai abatai lo. Lasi non abang ke ilitum a-Karbi akhei atum ta labangso chinilor pen sitame alanglitum aphan puthot labangso akam pachiklem pen mo aphi. Lason alanglitum nopak pen ilitum a-Karbi aphan komatne apran armudet pulo tangte, lake itumsi methangsi suicide asonsi chemandetpo. Athe ilitum chinilo non pen ta, alanglitum nopak akam orlote mo arnisi itum a-Karbi aphan apran armudetji pu abang itum non chinidaklo, thekdaklo. Chini-et aphi sita ilitum alanglitum aphan avarsai kipi pulo tangte, lake itum methangsi suicide atengpo. Lasi nelitum ahin pen ke lapuson kahenodak atomon itum a-Karbi akhei atum kepho joklotji aphan non pen apara abang ke itum dak Inglong akhei aphansi ok kejor asontin, bi ok punon, lang ok punon, vo ok punon, kejor avarsai abang ke pilap nangpo pusi nelitum nangchunuri thuli thotlo. Jongsi patoi te pen komatne ason klemthudetpo te mo suluk sudak. Ason atomon nangjapdet pusitame nelitum aphan akoi nangpilongle pusi nelitum nangtum achat media hoi pen nelitum Karbi Anglong Autonomous Council aphan administration keja atum aphan chunuri ingtung. Karbi Anglong Autonomous Council pen jongsi trading license keja pen konamana aso atum si jahak langdet pulo tangte nanglitum kopi step pen, lapen nanglitum hadak freedom pulo tangte labang ke aron nanglitum si karkang ason mane ke. Lasi amohet pen alam lethotlo. Karbi Anglong Autonomous Council pen license ke kipiji aron ke ave. Lake aron ta ketok lake klardaklo. Arkanpo lake. Arkanpo lake Karbi Anglong Autonomous Council si arkanbomlo. Ako non lake batai ni karkan thu bisarpo yo. Si laso aron abang ke do, lake kadokave ta ingpu te chinipo. Lake Trading by Non-Tribals laso control aphan isi a-act do, lake 1953, ningkan 1953, laso aron jongsi ingpurlo putangte ingdeng kethom along ke ladak pen ketok dolo. Ningkan 1953 aphi kevang atum an abang ke lake latum ke beha bepar klem longlelo. Laso aphrang kevang atum ta klem longji pu alam kali. Ningkan 1953 aphrang pen ta beha klembom pu atum abang. Halatum abangsi klemthubom ta chok pu. Ta 53 aphrangsi kevanglo ta beha klem kelang. Laso aphisi klemthuji pu abang ta longle pu ansi aron ke keso daklo. Lasi council si arkan paphrangpo. Nelitum abang ke tharle dam sita lake council aphisi arkan un pu arkan un sita. Thang rights lo. Lalo. Klemri pu kalang. Kalanglo. Lasi nelitum ke katharle nangkokji alam ta mo than-etlo. Non ke Karbi Anglong abang ke ilitum abang ke arvi ar-e alam thamthu-etlo putangte kevirthu pon parke. Lasi hala kevirji aphan abang ke nelitum ke chonghong helo. Lasi non kecheng abang ke lake lang-ok pensi chenglo, ok ahithi pensi chenglo, ta pejo pejo pen mo ilitum ason kaprek kaprek ahin ta itum choklem chodam theklo putangte hala heihui along ta ilitum si cherai-et long nangpo pu abangsi itum ahin pen puji. Non bisar alam, phurui athe, harsun akelok ake-er, lahei kadokave an ta ilitum si jor thek-etlo pulotangte hala ta mohong ma konat mana aphan ke paklem longledet nangpo. Lapen hardware punon, lapen ason kaprek kaprek punon. Hala ilitum keklem thek an abeha abang ke lake anu kaprek aphan abang ke paklem longledet nangpo. La klardaklo. Si non la ok ahithi pen non adunthu chethan pulotangte la abang ke him kepaplang, bakery. Bakery abang ta non keklangpiklo dak Diphu hithi along mata LBS tangho, Baking Delights tangho lapen ason ason klangpiklo. Pulotangte ilitum ta laso abeha abang ke thek-etlo. Lasi laso aphuthak ta nelitum ahin pen prapjin pen ningjepo seta pini non alom alam kesuluk abang lake ok alam apot, nelitum ok alam ansi non amat keningje chotpo. Jasemet ta ok kejor kaprek kaprek ahithi non Diphu along chot kali, kaprek kaprek ahithi along ta tribal atum aphan pajor along chot nangji pu aphuthak kopi ningje tum. Chok pini kalanglo, nelitum Diphu alam pensi ningje pangchenglo seta laso alam abang pangdangbomji. Non pini het ta Manja along alanglitum la Ronghang sangho pen chenglok, dak nelitum aphi karjap atum an alanglitum sitame pini cherap tak pen Manja hithi along sitame hala konat mana atum nangkejordunji aphan ke bor-i dolo. Ta alanglitum kejor longledetlo. Alangtum chesong si alangtum ta churu pajirlo. Lasonsi itum kadokave ta la abang ke emethang cherok tok nangpo, komatne aphan kachiki pu abang lo. Itum kadokave si lake thurpak nangkok lake. Lasi pini Diphu lo, Manja lo, lasonsi Karbi Anglong adangpi amatsi ok ahithi along abang ke ilitum si dohep nangpo. Athe ilitum klem theklo ke. Te bang aphan kopilo itum dak adim kepek nangji kenang dolang ke. Ako aron mata lasi nangthanlo ke ante. Tribal areas pulo, inglong arat ahavar pulo, kopima keklem kethek ason an abang ke ilitum klem thai nangpo, ilitum thekthedet bang aphan chiki nangkok, hala le ason kaprek. Lahelo nelitum ahin pen apachini ke. Pen ke di salam neli ning tulang he. Komatne bang matha tahi mene, angtan pen lang-ok tame, broiler tame, itum Karbi atum ke van thekthedetji. Komatne itum kematha do tahi mene. Seta lang-ok punon, broiler ok punon, konat pensi kevan nangji ma. Di, konat pensi kevan nangji ma hala ta nelitum theklo. Kachependak pu alam tame. Laso channel ke ma dolo. Lasi komatne bang matha tahi mene, itum dak ke local pen da ok itum pedor ne. Kalang local pen da itum pedor un-edet tahi mene. Seta angtan pen kevan nangji, koson a-system si kevan nangji ma hala ta nelitum amonit angbong ketikser abang pu dolo lata. Lata ningbi dam nangji kenang avelo. Konat pen eson alam lo. Karbi Anglong pulotangte jasemet ke Karbi Anglong Autonomous Council aphansi kadokave ta lake chiki phrong lo. Pulotangte beha bepar jongsi ingthur ponji pulotangte non son son wholesale kevan aphan abang ke hala atiri nangkok, atiri ongdung nangkok. Lake si hini lapen abat nangkok tahai. Te halahei along council atum si lake bupe pin alanglitum si menmen si rap un-e ning. Komatne keklem kangtungvek lapen klembomlo pu atum aphansi alanglitum pangtheksi, identify si alangtum rap un-e ning abinong ke. Lasi ason tin ta ilitum si pinpur dun nanglang, chotoi nanglang, pinkhat dun nanglang pu an abang ke, la-an abang ke lit-ong lo ma pusi matha. Ajahak adim lo ma council atum methang thurphlut si, bidi sore pangrumsi alangtum si thurphlut ning. Lasi nelitum ahin pen abang ke pachinilo. Koson pen, kopi koson pensi la non-tribal atum trading license kelong aret. So, pine political pen kachrap kedokok ajoine si lapuson trading license kelong joi re. Nelitum ahin pen kamatha ke cherok tok kave apot, awareness si kave pon. Lake lo kethekthe atum chot ma rong arat atum ne kachini chot pu kali. Lake council kachari pen kechenglok ta keklem abangphu atum bangphi atum anta laso aphuthak ke chini sita chinine ason mandet bom nelitum kamatha abat. Athe abang ke pila helo. Trading license aphuthak ke kachingki ke kachethan the ajir dingpiklo. 2016 aningkan alom lam pen 24 plus organization pu kachesong nangchenglo, halaso si tribal, non-tribal la kachesong aphuthak nanglelo, voter list along pen non-tribal atum aphan ingthan nangji pu nanglelo. Trading license kipitang an atum aphan sitame ingthan nangji, non-tribal atum aphan pu alam nangklanglo. Laso trading license ingthan nangji, ingthan nangji, ingthan nangji pu laso kachesong bom apot ansi trading license aphuthak ke council pen ki non katarlip nangcheng nang. Ahok pen lam abang ke. Nelitum ha Phelangpi lo, Kheroni lo, haladak ta kulat ahum tin arjudam thailo, bang beha bepar keklem atum hithi kulat kipi atum ke trading license kopi ahormu ma chinisi chinipin lang. La-anlo, athema council pen amatsi thang kabor-i, lapen karjudam, lapen kangkir kanghap lahai abang ke avepinlo. Lapen hala ihum humni license do chichita ha aphu akai, ha apo akai ahut abang selamlo. Non abang ke kopine ati bir cho prit motlo. Laso angdeng anlo, aduk sai silo, lapuson angdenglo. Ane hala license abang achethe avelo, lapu-an angdenglo. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council pen amatsi trading license aphuthak ke mathasi mathathepin. Ma aphansi pinangji ma pinangji ma pu alam ke lake aphi do. Mathasi mathathepin. Lasi trading license aphuthak ke la non ningkan pho throk angbong si nonsi nang chehangjo chot. Abinong ke rat si council aphan kangthu thu ano. Chethan dak pulo tangte. Mejang lotlo. Laso aphuthak mathathepinlo. La council along tangka nangle bomlo, pu chari bomlo, pu cheron bomlo, aningkanvang ta pusi dam bomlo. Ta dak aron PPC do ma halaso aphuthak abang chingpur si chingpurpepinlo. Lasi non chethan aling sita, non apor ke dampiklo, inglenpiklo, late piklo, voiphit sita, non ta la virve aphrang aphrang abang ke itum kedo-an ajakong aja pharang nangkok, kevir chonghong kok abang ke lake itum ahin pen klem ingtungtelo.